Morning ndine Jackie. Ndi nkhani ya lero tikubwereraso ku China. Timapita ku China koma nkhani yake ndiyosiyana ndi ya masiku onse. Ndetengani chakumwa tenticheze. Pa 24 March 2015 kunapangika ngozi ya galimoto. Amene anali mgalimoto oyo anali bambo wina dzina lake Mr. One. Mr. One anathamangira nawo kupita nawo kuchipatala, anali mukoma kapena nditi anali chikomokere. Nde amayi ake a Mr. One analandira uthenga onena kuti Mr. One apanga ngozi. Kenako anapita ukamuona, amayi aja anadziwitsa chibwezi chake cha Mr. One ija kuti Mr. One apanga ngozi ali mchipatala. Nde chibwezi chija chinapita kuchipatala kuja kuti akamuone Mr. One uja bwezi lake. Koma anakapeza kuti anakomana sindazi mayi ena atatu. Fa polisi anayimbira mwini wake wa galimoto anali mayi winanso, mmodzi mwa azimayi amene anabwera kuchipatala. Kuwafunsa kuti ndinu ndani, onse aja amanena kuti Mr. One ndi chibwezi changa, Mr. One ndi chibwezi changa. Ndi azimayi aja osamadapo kuti zikutheka bwanji. Kupeza kuti kunali azimayi 4 osiyana, onse anena kuti abwera kuzaona munthu kuti ndi chibwezi chawo. Nde Mr. One anali chikomokere ali pa bedi mukoma. Wina anafuna kuti ayambe kulongolola koma wina ananena kuti tisalongozane tosefe tanamizidwa ndi munthu mmodzi. Ndeteni timvani kunena kuti cheni chikuchitika ndi chani. Aliyense nkufotokozera mnzake pamene paja kuti iyeyo chibwezi chake chinayamba liti ndi Mr. One ndipo zatani mpaka nakufika patipo kufika tsiku limenelo. Nde wina ananena kuti ngati akunamiza tosefe 4 chinanso chimene akunama ndi chani. Nde mzimayi wina nkuzanena kuti ineyo ndimamuona nthawi zonse amakonda kukhala pa foni mpaka ndinaloweza password yake, nthawi zonse akamapanga enter password yake ndimamuona. Nde ndikhoza kuona mfoni mwake kunena kuti tione cheni kuti munthu yapanga chani. Nde foni inali pambali pake, iye ali chikomokere pamene pacha. Nde mzimayiyu anatenga foni ija ndikupanga enter password ija nkulowa kuchita access foni ija. Kamba kuyang'ana mu foni muja kudabwa anapeza nde kuti kunali azimayi ambiri okwana 30 onse onewa kuti ndi zibwezi zake. Ma message omwe amatumizira azimayi onsewa ofanana. Atsikana aja kudabwa kuti bwanji anapanga ngati group osati pa WhatsApp. Ku China amagwiritsa ntchito WeChat. Anapanga group yawo pa WeChat ya zibwezi za Mr. One nda anatumizira atsikana onse aja azimayi onse aja ma message yake nali yokhanga tinangasima chokera mu foni mwa One. Message onena kuti ndachita ngozi ndili mchipatala, chipatala chake chakuti room number chakuti. Azimayi aja aliyense nkumathamanga kuti Mr. One watani wapanga ngozi, chibwezi yanga chapanga ngozi. Kumapeza kuti mpaka na azimayi 17 adzadza kuchipatala kucha. Mpaka na nkhani ija nkutchuka, mpaka na news kuimva, mpaka na nkhani kubali pose kunena kuti kuli nzibambo ali chikomokere kuchipatalako koma kwabwera zibwezi zake 17 zikuzamuona. Kuphatikizapo mmodzi anali ex-wife wake. Nda ex-wife yamangoseka. Anyuza anamfusa ex-wife kuti zakhala bwanji. Dati ine bamboyo anali mamuna wanga tenayi pa banja, koma anandibera ndrama komanso amangopanga zibwezi mpaka ndinathesa banja. Moti mwezi watha omwe wanandiyitana kuti ndifuna tikambirane ndiuza kuti ndinalakwa nkhani za banja, tione kuti tsogolo lathu likhala lotani, tikonze zinthu. Nde anandipasa address ndinapita kukakumana naye, koma komwe ndinakakumana nayeko ndinakazindikira kuti inalinso nyumba ya chibwezi china. Chibwezi icho changochokapo chapita kuntchito, iye anali pa khomo basi ndiyitana kuti ine ndipite kunyumbako. Ndinangomusiyira pompo kuti awasaza zindazo nkutani nkuchoka. Nde anthu aja pomapitirizabe kuyankhula kuti kuti zimezi zindeti panga bwanji. Nangasi kunali mpungwepungwe amayi ake a Mr. One aja kukwiya kuyesera kumakhalira kukusa anthu chokani musiyeni mwana wanga achire chokani. Nde kupadabo kuti masiku akupita Mr. One sakudzuka. Mpaka nano anyuza anafusa achipatala kuti koma yake anachita kuvulala kwambiri bwanji. Achipatala kuti sudi munthu wavulala kwambiri. Yes wavulala, and machine yathu onse omwe tamulumikiza zomwe tammangirira zikusonyeza kuti munthu uyu sakuyenera kukhala mkoma. Zisonyeza kuti wadzuka. Koma khala ngati akunama, akufachira akuziwa zomwe zikuchitika wazimva, azimayiwa akwena kwakunamizira wangotsinzina wangogona, sali mukoma asoyi. Ena kumapiro ake anali opanda choice, amayenda kudzukapo anadzukapo. Nde azimayi aja amavuta anabe. Ena kumanena kuti ineyo chibwezi chake, wina onena kuti ineyo uyu ndakhala naye chibwezi zaka 9. Ndipo mu zaka 9 izo mwezi uliwonse ndimampasa ndrama chifukwa chonena kuti ali ndi ma contract ofunikira kwambiri amene akuti anakumaliza ndi contractor akumanga manyumba akutani. Wina akunena kuti ine ndakhala naye chibwezi zaka 5 nanenso ndimampasa ndrama. Ma contract yake kuonesana ma documents kupeza kuti zonse ndizofanana.
amaonesa manyumba ma project akulu amene akupanga nkumauza nena kuti ndalama yanga yonse panoponda ikapapa project ikamaliza ndikhala ndi ndalama zambiri mungondipasako ndalama mwakuti azimayi nkumapezera akupereka ndalama. Koma kusiyana kwake nkonena kuti amati akati anene kuti tikupangira transfer ndalama amati yayo sandipangira transfer, it's okay, tingopita pa ATM mungopanga withdraw mungotenga cash mundipasa ndamampasa cash. Wina kuti ine ndampasa mwina $7,000, wina iya ine ndampasa 10, wina aliyense kupeza kuti pazimayi onse aja amampasa ndalama. Akuti amafika pena unena kuti ndalama yonse ndapanga invest project iyi nthawi zonse amakhala ndi project mpaka kumalira kuti sindizoti nditani amayi anga adwala sizili bwino basi notu mzimayi akatenga ndalama kashi kuntani kumpasa. Ataonkhesera anapeza kuti anachita fleece kapena tita anabera anthu pafupifupi $150,000 to $200,000 kanti kanayoti anabera tinena kuti sanabere amampasa. Ndi azimayi anapsa mtima kunena kuti ukhiteni timusumire ndi mpakana anamusumira mpakana Mr. One anamangidwa kuti iyi ndi fraud. Kusonyeza nena kuti azimayiwa mukuwafunira kwa bera ndalama mudzapempha ndalama adzikupatsana kwauza kunena kuti zosomwa khala mukupanga dizi mwakhala mukutenga ndalama kwa azimayi. Atafunsa Mr. One ananena kuti ine sindikukumbukira ndipo azimayi wasindikuwaziwa sindikuwakumbukira ulo pang'ono akuti ndili ndi amnesia palibe chomwe ndikukumbukira. Polisi anakafunsa kuchipatala kuti ndizoona kuti munthu sakukumbukira ndi achipatala kuti sitikudziwa kuti akukumbukira kapenayi koma chomwe tikudziwa nchonena kuti ngozi munthu kamenyetseka mutu umathadi kuyiwala zinthu zina nde ngati iye wayiwala kapenayi ife sitikudziwa koma iye ananena kuti sindikukumbukira sindikuwaziwa azimayi onsewo. Ne apolisi anaso akulowera nayo nkhanicho kuti so munthu ulo kuwaziwa sakuwaziwa ndi ulo mulandu woti timuyimba bwanji. Kenako anapezeka kuti atayipitisa benkhani cha court ananena kuti mutipase umboni onena kuti aitha kaya munalemba pena pake munasayinirana ngongole kapena mutisonyeze transfer bank transfer kunena kuti ndalama zanu zachoka zapitawo panapeza kuti palibe transfer lina lililonse kunena kuti munthu wachita transfer ndalama kupita kwa Mr. One. Ndanena kuti palibe umboni onena kuti munampasa Mr. One ndalama osajati koma timampasa kashi ali nanga ife tiziwa bwanji kuti munampasa ndalamazo chomwe tikuona nchoti munachita withdraw zoti munampasa ife sitikuzirani sitikuziziwa basi mulandu anaupanga throw out ku court kuti palibepo mulandu apa ife tilibe umboni wina uliwonse uli bamboyo anakuberani ngati mumampasa kashi vuto ndilanu chifukwa choti bwezi mukulemba mukusayinirana pena pake kuti ngongole basi tu Mr. One tu omweyo kutani kumakhala chonsecho nthawi yonseyo zaka zonsezo Mr. One sanali pa ntchito analibe business ina iliyonse moyo wake mene amakhalira amadya ndalama za azimayi akuti anafunsa azimayi wakuti nonsenu chikondi chonsechi pa Mr. One bwanji fara azimayi amaone kuti amamukonda ngakhale kunali kupita ku polisi chani atakwiya koma anapita ku polisi analo ochepa okha. Kuchipatala kunapita azimayi 17 ku polisi anapita so ochepa kwambiri ena wamakana kutani kumusumira chifukwa choti anali akunkondabe anali ndi chikhulupiriro choti mwina akakhazikika bwinobwino chibwezi chipitirira kuti amene amandikondera aliyense amaona kuti amene amandikondera ine muja ineyo ndi mkazi wake zikhalikhali anditenga ineyo mpaka na osamupitira ku polisi yena akumusiya. Ndana afunsa azimayi kuti amatani Mr. One kunena kuti mpaka na mumukhulupirire chonchi ndi akuti anayi mamuna wachikondi koopsa ndipo olontumizire message amayankha pomwe aliyense akunena kuti yena amanditchula kuti my wife message iliyo sati ine angani choti my wife samanditchula sonzina nkomwe koma peza kuti azimayi onse aja amatchula kuti my wife ndi chifukwa chomwe amatchula kuti my wife choti samafuna kunena kuti alakwise dzina ndewo samango achula kuti my wife ndi aliyense zimankomera ali kupeza kuti madera ena pamalo amodzi pa community imodzi pameza kuti pali zibwezi zingapo ndi amati akanyamuka apita ku nyumba iyi akangocheza 30 minutes ndikuthamanga ndimangobwera nsanga ndikuchokera ku ntchito contract koma ndinakanika kuti ndingokhala ndisakuone nangofuna ndidzakuone ndibweraso atuluka kuthamanga kupita nyumba ina akanena zomwezo nyumba ina adola azimayi aoneka nthawi kochepa amakhala osangala kwambiri kumaona kuti koma munthu uyu amachita spare nthawi yake kuti atitani azatione akatero message daily ukupeza bwanji uli bwanji asadwale munthu koma ma message kumpanga bombadi kuti koma palibenso mamuna amene amapereka nthawi ndi chikondi kwa munthu wankazi ngati Mr. One koma zonsezo amapanga kwa azimayi onsewo anaphunzira kumadzichita manage kuti azipanga chonchi nanga si palibe chinaso chomwe amapanga ntchito yake inali ndiyo imene
ndi anapeza kuti basi kesi anayitayira uko nkhani yatha kuti palibepo mlandu. Koma Mr. Kwane anatchuka 2015 paliponse mu social media nthawi imeneyi. Kenako anapeza kuti nkhani yatha, a Mr. Kwane anapeza chibwezi che anachikonda kwambiri nsikanaso samadziwa ayi kuti ndi ndani, anangokumana naye asankadziwa nkhani ya Mr. Kwane. Anampempha kuti awambwereke 5,000 chifukwa chenera kuti kaya chinamvuta ndi chani kaya atanachita kugwetsera misonzi. Kenako ananena kuti okay ndikuchitira transfer. Mr. Kwane kuna kuti ayi ucheni ingondipasani kachi, it's okay chifukwa choti pali anthu kuti ndichite kuwalipira kachi eti nne mukandipangira transfer ndipiteso ndikachiteso withdraw nditani mukangondipasa kachi zikhala zophwekerako. Mzimayo chada anatenga kachi kuntani kumpatsa 5,000. Kenako adi mzimayo amangosowa mtendere, amatima umathawathawa kuti iye pene wachitira za kachi. Azina mudabwisa mpaka nanangupita pa internet kuyamba kuchita search nkudabwa Mr. Kwane ali paliponse pa internet kuti wandipanga scam, zibambo amapanga scam azimayi nayeso kupita ku polisi kunena kuti netu naneso wandipanga scam. Apolisi ali umboni wanu uli kuti kupezeka kuti nayeso anapereka cash. Basi nayeso nkhani yake inathera pomwepo kuti ife tilibe umboni kuti munampasa Mr. Kwane ndalama. Ndi basi nkhani ya Mr. Kwane inathera pamenepo sanamvekeso. Tiruziwa kuti masiku ano akuyendera iti, koma imene ndi nkhani ya Mr. Kwane. Abambo odyera azimayi makobidi kuanamiza azimayi kumakhala ochenjeraso nthawi zinezi. Munthu kumangolonjeza ati azimayi ena amangoanamiza kumangowawuzana kuti iweyo posachedwa apa ukaona amayi anga, iweyo posachedwa apa ukaona amayi anga, iwe chaka chinanso akamauza choncho nkumaonesa chikondi ma message daily basi amaona ngati kuti mamuna okhazikika mamuna wachikondi. Imene ndi nkhani ya Mr. Kwane zikomo kwambiri.